الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الهدى وجعلنا من المؤمنين ولم يجعلنا ضالا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد شمس الضحى بدر الدجى وعلى آله وأصحابه الهداة الأشقياء. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى بالكتاب المبين وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أربع من أوتيهن فقد أوتي خير الدنيا والآخرة: قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وبدانا على البلاء صابرا وزوجة لا تبنيه خوفا بنفسها وماله. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. معاشر المسلمين وزمرة المتقين رحمكم الله. Sidang Jumat yang mulia, salatu hamba-hamba Allah yang beriman. Ada satu ucapan yang pernah disampaikan oleh Nabiullah Isa ibnu Maryam. Beliau mengatakan di dalam sabdanya, "Ad-dunya salah satu ayamin." Dunia itu hanyalah 3 hari. Yaumu amsin kad madan mabiyadika min husayun. Hari kemarin, hari yang telah lalu, yang tidak mungkin kau raih lagi hari yang lalu itu. Hari yang lalu tinggallah berlalu, tak mungkin kau akan raih kembali. Yang kedua, yaumu qadin la tadri atudriku amal. Hari esok yang kamu tidak tahu apakah kau boleh hari esok itu ataukah tidak. Yang ketiga, yaumun anta fihi fa'tanihi. Hari yang sekarang yang kamu berada di dalamnya, maka manfaatkanlah hari yang ada di dalamnya itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di mana hadisnya, "Arba'un man utiyahunna faqad utiya khairal dunya wal akhirah." Ada 4 macam perkara. Barang siapa mendapatkan 4 macam perkara ini, maka dia akan memperoleh kebaikan dunia dan akhirat. Yang pertama, qalban syakiran, hati yang bersyukur. Yang kedua, walisanan zakiran, lidah yang berzikir. Yang ketiga, wa badanan alal bala'i sabiran, badan, jiwa dan hati yang selalu sabar bila tertimpa musibah. Dan yang keempat, wa zaujatan la tabghi khaufan fi nafsiha wa malih, mempunyai istri yang solehah yang senantiasa menjaga dirinya dan menjaga harta suaminya. Bila 4 macam ini diperoleh oleh seseorang, maka dia akan memperoleh kebaikan dunia dan akhirat. Yang pertama, kata Nabi, qalban syakiran, hati yang bersyukur. Ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salatul lail, baru saja Rasulullah berdiri, dia dah tahan sudah meneteskan air mata. Kemudian Rasulullah ruku,
juga meneteskan air mata. Rasulullah iktidal juga meneteskan air mata. Rasulullah sujud juga meneteskan air mata. Sepanjang solatnya Rasulullah meneteskan air mata sampai basah kuyup janggut dan gamis beliau. Setelah Rasul SAW melakukan salatul lail, Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata kepada beliau, "Ya Rasulullah, aku pandang kau ibadah kepada Allah seolah-olah kau adalah hamba Allah yang banyak berbuat dosa. Padahal kau adalah hamba Allah yang maksum, yang terpelihara dari dosa dan kesalahan. Dan kau adalah hamba Allah yang dijamin masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun ketika aku perhatikan engkau ya Rasul, engkau beribadah kepada Allah seperti hamba Allah yang banyak berbuat dosa." Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai istri, apakah aku abdan syakur? Apakah tidak layak kalau seandainya aku ini menjadi hamba Allah yang bersyukur?" Tidak lama kemudian datanglah sahabat Nabi Bilal bin Rabah menjumpai Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang saat itu Bilal bin Rabah telah mengumandangkan azan subuh. Namun Rasulullah belum juga hadir di mana masjid. Satu tanda tanya besar di hati Bilal bin Rabah. Kemudian Bilal bin Rabah menjumpai Nabi. Saat itu Nabi didapati dalam keadaan menangis. Bilal bin Rabah mengatakan, "Ya Rasulullah, lima tabki ya Rasul? Kenapa kau menangis ya Rasulullah?" Rasulullah mengatakan, "Ya Bilal, bagaimana aku tidak menangis ketika malaikat Jibril alaihissalam hadir di hadapanku ketika aku akan melakukan salatul lail. Dia membawakan firman Allah Subhanahu wa taala, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار إن في خلق السماوات والأرض." Sesungguhnya kejadian 7 lapis langit dan bumi, wa ikhtilafil laili wan nahar, pergantian siang dan malam, la ayatin li ulil albab, kesemuanya itu adalah merupakan salah satu daripada tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala bagi kaum yang mau berfikir. Allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, baik di waktu dia berdiri, di waktu dia berduduk, ataupun dia waktu berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, mereka bertafakur, merenung, menghayati tentang kejadian 7 lapis langit dan bumi, dan seraya mengatakan, Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, tidak ada sesuatu apapun yang kau ciptakan ini sia-sia. Semuanya apa yang kau ciptakan mengandung makna dan berarti bagi makhluk yang telah kau ciptakan. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Fakina ajaran, pelindungilah kami daripada sentuhan api neraka. Kejadian 7 lapis langit dan bumi, bumi tempat kita berpijak, langit tempat kita bernaung, kesemuanya adalah merupakan satu nikmat Allah yang sangat besar bagi kita. Namun banyak hamba-hamba Allah yang tidak mensyukuri daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Rasulullah SAW tidak menangis? Karena Rasulullah berpikir banyak hamba-hamba Allah, umatnya Rasulullah SAW tidak mensyukuri semua nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepadanya. Sehingga Rasulullah SAW bersabda, "Man yashkurul qalila, man lam yashkurul qalila, lam yashkurul kathira."
Barang siapa yang tidak mensyukuri nikmat Allah yang sedikit, mana mungkin dia akan mensyukuri nikmat Allah yang banyak. Para hadirin sekalian yang berbahagia, bersyukur adalah merupakan salah satu tanda-tanda kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan bagi hambanya dunia dan akhirat. Kemudian yang kedua, walisana zakirah, lidah yang berzikir. Ketika Rasulullah SAW akan melakukan sholatul lail, Rasulullah berpesan 4 hal kepada istrinya. Wahai istriku sayang, janganlah kau tidur sebelum kau khatam Al-Quran. Wahai istriku sayang, janganlah kau tidur sebelum aku dan para nabi dan rasul yang lain memberikan syafaat kepadamu. Janganlah kau tidur wahai istri sebelum orang-orang yang beriman itu ikhlas, ridho dan cinta kepadamu. Dan janganlah kau tidur sebelum kau melaksanakan ibadah haji dan umrah. Kemudian Rasulullah SAW langsung melakukan sholat. Setelah selesai melakukan sholat, dipandang istrinya masih duduk terpaku, termenung, memikirkan apa yang diucapkan oleh Nabi. Sehingga Rasulullah mengatakan, wahai istri, kenapa kau belum tidur? Siti Aisyah mengatakan, ya Rasulullah, bagaimanakah aku bisa tidur sedangkan kau berpesan kepadanya, jangan kau tidur sebelum kau khatam Al-Quran, jangan kau tidur sebelum kau dan para nabi yang lain memberikan syafaat kepadanya, jangan kau tidur sebelum orang-orang yang beriman itu cinta, ikhlas dan ridho kepadanya, dan jangan kau tidur sebelum kau melaksanakan ibadah haji dan umrah. Rasulullah tersenyum atas ucapan ini. Kemudian beliau berkata, wahai istriku sayang, jangan kau tidur sebelum kau khatam Al-Quran. Maknanya ketika akan kau tidur, bacalah surah Al-Ikhlas 3 kali. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bila kau baca 3 kali surah Al-Ikhlas sebelum kau tidur, kau akan mendapatkan pahala seperti orang yang khatam Al-Quran. Yang kedua, jangan kau tidur sebelum aku dan orang-orang dan para nabi yang lain memberikan syafaat kepadamu. Maknanya sebelum kau tidur, hendaklah kau berselawat kepadaku dan selawat kepada para nabi dan rasul. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Kau baca kalimat ini 3 kali wahai istriku, kau akan mendapatkan syafaat nanti pada hari kiamat dariku dan para nabi-nabi yang lain. Jangan kau tidur sebelum orang-orang yang beriman, cinta, ikhlas dan ridho kepadamu. Maknanya sebelum kau tidur, hendaklah kau berdoa untuk mereka. Allahumma qul wa liwalidayya lijami'il muslimina wal muslimat. Kau baca kalimat ini wahai istriku 3 kali, maka orang-orang yang beriman itu akan cinta kepadanya. Sebelum bertidur hendaklah kau menunaikan ibadah haji dan umrah. Maknanya ketika kau akan tidur, kau baca kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kau baca 7 kali sebelum kau tidur, maka kau akan memperoleh pahala seperti orang yang menunaikan ibadah haji dan umrah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, berzikir adalah merupakan salah satu amaliyah yang apabila kita amalkan, insya Allah kita akan mendapatkan kebaikan dunia dan juga kebaikan akhirat. Kemudian yang ketiga, wa badanan 'alal bala'i sabiran, badan, jiwa dan hati yang selalu sabar bila tertimpa musibah. Salah seorang sahabat Nabi yang bernama Yazid Ar-Raqasi, beliau mengatakan bila seorang hamba meninggal dunia kemudian dikuburkan di mana kuburnya, maka amal ibadah solatnya berdiri di mana sebelah kanannya dan amal ibadah zakatnya berdiri di sebelah kirinya, serta amal-amal yang lain mengelilinginya. Sabar menyatakan kepada amal solat, wahai amal solat, jika kau mampu menolong hamba ini, tolonglah.
Wahai amal zakat, jika kau mampu menolong hamba ini, tolonglah. Wahai seluruh amal ibadah hamba ini, jika kau mampu menolongnya, maka tolonglah. Namun jika kau tidak mampu untuk menolongnya, aku sabar akan menolong daripada hamba ini. Oleh karena sifat sabar adalah merupakan amal ibadah yang paling afdal, yang paling istimewa, yang paling hebat di antara amal-amal ibadah yang lain. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamas sabiruna yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya orang-orang yang sabarlah yang diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala tiada batas. Sifat sabar adalah merupakan amaliyah yang apabila kita lakukan, insya Allah kita akan memperoleh kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Serta yang keempat adalah bila kita mempunyai istri yang solehah, yang selalu menjaga dirinya dan menjaga harta suaminya, insya Allah kita akan memperoleh kebaikan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kemampuan dan kekuatan kepada kita sehingga kita menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur, menjadi hamba-hamba Allah yang pandai berzikir, menjadi hamba-hamba Allah yang sabar, dan insya Allah kita mempunyai istri yang solehah yang selalu menjaga hartanya dan menjaga dirinya. Mudah-mudahan bila Allah Ta'ala wafatkan kita, nanti diwafatkan dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa abyanal liha kalam Allahil malikil a'la. Wallah subhanahu wa ta'ala yaqul wa bi qawlihi yahtadil muhtadun wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irhaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil mukhtar وعلى آله وأصحابه من يومنا هذا إلى يوم المحشر. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله بالسر والعلن وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات. وقال الله تعالى من قائل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Wallahu ala arba'atil khulafa'ir rasyidin sadatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa abqiyatis sahabati wa qarabati wat tabi'in wat tabi'in tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa bihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. إنك السميع القريب المجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمسلمين ودمر أعداءك إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا
واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها مآلنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر